Tartun tein ettepanekuun ympärkautsettele valdadele ühinemiseksi. Vallad ei ole seda vastu võtnud ja on leidnud, et esialgu võivad nad oma vahel ühineda. Ja siis saab edasi mõelda. Meie ettepanek on jätkuvalt see, et ta ei kõla võib-olla nii hästi see suur Tartu, aga suurem omavalitsus on igal juhul mõtekas, mille pärast, selle pärast, et oma vahel on vallad ja linn väga läbi põimunud. Olgu see logistilises mõttes, inimesed ju töötavad, tarvivad teenuseid Tartu linnas, elavad siin lähivallas, küsivad, miks bussiliiklus ei ole parem linna ja valla vahel, aga palakus administratiivne piir takistab, kuigi mitmed bussiliinid oleme ka valdaja koostöös avanud. Nii et linnapoolne ettepanek ühe omavalitsuse loomiseks on jõus ja vallad on oma vahel nüüd ühinevad, usun, et järgmine samm vähemalt mõtlemiseks on see, kuidas edasi minna.